Siemanko, tu znowu Studio Melina. Dzisiaj będzie o przepióreczce. To znaczy przepióreczkę chyba zna już każdy, bo było kiedyś takie nagranie zespołu ludowego, nie wiem, Mazowsze czy Śląsk, a może ktoś to napisał przedtem, jakaś pani Konopnicka czy inna. No, w każdym razie to leciało jakoś tak. Uciekła mi przepióreczka w proso, a ja za nią nieboraczek boso. No, dalej nie śpiewam, bo i tak mi za to nikt nie chce zapłacić, więc ten... Bez sensu. Ale chciałem powiedzieć tutaj, opowiedzieć, przepraszam, o jakiejś takiej innej trochę przepióreczce. A dlaczego była inna, to się niedługo przekonacie. Opowieść brzmi przepióreczka. A co dalej? To proszę posłuchać. Uciekła mi przepióreczka w proso, a ja za nią nieboraczek z kosą. Spierdalała szybko mi przez pole, co ja myślał, że z kondycją nie wydolę. Jak struś gnała, a nie jak przepiórka, przez strumyczek w lasek, tam gdzie górka przebierała krótkimi nóżkami, trzaskał jak u maków cholewkami. Pod perlisty na kufajkę mi wyszedł, beret spadł w bagienne zacisze, kosa cięła gałęzie i płoty, gnałem przepiórkę nie dla ochoty. Przyleciała do mnie raz do okna, szczebiotała, że taka robotna, wziął ja ją do izby na dwie nocki, układali my w pościeli klocki. Robotna przepióreczka nie była. Siedziała na piecku, ciągle piła. Samogon mój domowej roboty obalała potem w koło płoty. Tylko w nocy na mnie przysiadała, kupereczkiem troszkę poruszała, poćwierkała raz cicho, raz głośno. Nazywała to jakąś miłością. Ja tam nie wierzę, co romans, co miłość. Dbam, by zwierzę nakarmione było. Krowy, świnki i inne bydlaki. Wszystkie pozostałe ssaki, ptaki. Przepióreczkę też karmiłem przeca. Mięsko, kurkę nosiłem do pieca. Ona tam napita już siedziała, jakichś nowych potraw wymagała. Nie śpiewała już, tylko skrzeczała. Każdą robotę też olewała. Ja zmęczony, jak z obory wracał, nie miałem ochoty, by ją macać. Tak mi dni z przepiórką przemijały. Nie dla forsy ja pracował, ani chwały, ale praca by mnie też bogaciła, przepióreczka tym się zachwyciła. Zaczęła mi ćwierkać jakieś bzdety, iż mnie kocha i że ja mam zalety. Ja tam zalet swych nie liczył wcale, harowałem na poletku stale. Tak co mnie jej gadka nie ruszała, za to ona już pretensje miała. Przepióreczka stała się wrzaskliwa, domagała się do wódki piwa. Znudziło mnie to ptaszysko wreszcie. Weź się ty już do roboty jeszcze, a jak nie chcesz pomóc mi na roli, możesz lecieć dalej aż do woli. Przepióreczka pierdolnęła drzwiami, znikając zaraz za opłotkami. Jakieś głupie uczucie mnie wzięło. Patrzę, a tu mi pieniądze wcięło. Czemu ja tak gonił przepióreczkę? Bo mi gad pieniądze wziął za rzeczkę. Chciał ja kombajn kupić i traktory, składał swe pieniądze w kąt komory. Wyczyściła moje oszczędności, nie chcąc więcej myśleć o wierności. Tak co leciała za przepióreczką, niedaleko było już miasteczko. Dopadł ja gadzinę przy ratuszu, machnął kosą z chęci, a nie z musu, opadły z niej wszystkie nowe szaty, a ja znowu jestem już bogaty. Spierdalała nago przez miasteczko, nie pojawi się chyba już za rzeczką, śmieli się ludziska wszystkie w mieście, a ja mam pusto w domu nareszcie. Gdy przepiórka nowa przylatuje, gonię zaraz, rzucam głośno chuje, wolę ja bez przepióreczek mieszkać, w oborze jest wszak wierna owieczka. Tak co i wy, ludzie, uważajcie, przepióreczek w dom nie zapraszajcie, gońcie swołocz, nim przez to ćwierkanie wasz domeczek goły pozostanie. Dla przypomnienia dodam, że również ten wierszyk można śpiewać na melodyjkę przepióreczki, ponieważ rytmicznie wszystko się zgadza. Dobranoc Państwu.